Сылнымутлан негызым пыштыше-влак радамыште Яков Павлович Майоров-Шкетан Сергей Чавайн дене йыгыре шога. Майоров-Шкетан Марий кундемысе Оршанка район Тошто Крешын ялеш 1593-мше ийыште кылме тылзын 13-мше кечыштыже шочын. Оршанка ола шотан лем, районын рӱдыжӧ. Тудым Шкетан лӱмеш парк, паркыш пурымаште писательын памятникше сӧрастарат. Районышто йӧратыме писательым шарнат да пагалат. Шкетанын илыш корныжым да тудын сылнымут пашажым шымлымаште Пошкырт вел Калтаса кундем Калмаш ялын шочшыжо Петр Емельянович Емельянов пеш кугу надырым пыштен. Элиян педучилищым пытарымек, 1963 ий гыч туныктышо-влакым ямдылыше Оршанка училищыште марий йылмым да литературым вӱден. Студент-влакым «Шкетанче» кружокыш чумырен. Мемнан толмынам пален налмеке, Петр Емельянович уло кумылын мӧҥгышкыжӧ уналыкеш ӱжын. Шкетан нерген ондакат палыме. Пединститутшым годым утларак палыме лийме. Шкетан лӱмеш творческий шымлымаш ушемым ыштыме. Тиде ушемын эн тӱгӧ кружокшо Шкетанче кружок лийын. Ну, Шкетанын илыме да пашам ыштыме верлаж гыч ме тудым шымлаш тӱҥална. Эн первый, конечно, Тошто Крешын, тудын шочмо ялышкыже коштынна. Чыла могай вер-шӧр Шкетан лӱм дене кылдалтын. Ме студент-влак дене пырля ончен коштын, шымлен, снимать, фотографироватлен. Вот тыге материалым погаш тӱҥална. Вара Кугунур, Шкетан лӱмеш Кугунур кыдалаш школ, тиде Яков Павловичын лӱмжым нумалеш тиде школ. Молан? Потому что верысе Тошто Крешын церковно-приходской школ тунем пытарымекыже, Кугунур школ двухклассный училищышке тунемаш пура. Вара пӱтынек творчество дек пижеш. Кунам 31-мше ийыште уже Йошкар-Олашке илаш кусна. Илышыште тудо, илышым тудо пеш эскерен моштен, очыни. Вот ужын, а вара уже шкеже келыштарен мыскара семын. Тушто пашам ышта Йошкар ГЗГ редакцийыште. Вот пашам ыштымыж годым псевдонимат толын лектеш Шкетан. Шке вӱч дене, шкетын, шымлен, илышым умылен, произведений-влакым возен. 2013 ий Шкетанын идалыкше семын эртыш. Майоров Шкетанын шочмыжлан 115 ий темме лӱмеш тӱвыра пашаеҥ-влак шочмо кундемын семже пайремым эртарышт. Тиде пайремышке Эстон мланде, Хаанья волость гыч куштымаш, модыш да муро ушемым пагален ӱжыныт. Марий элышке эстон родына-влак икымше гана 2013 ийыште толыныт. Верысе администраций мӱндыр уна-влаклан оҥай программым ямдылен. Тидын нерген Оршанка район администраций вуйлатышын социал йодыш шотышто алмаштышыже Лидия Степановна Протасова каласкала. Ме февраль тылзыштак Таллин марий ушемын ӱжмашым получатленна. Марий талешке кечыш ӱжмаш толын. Ме Кудыр оҥгыр ансамбль ден коштынна Таллинш, вара кайышна Выру, и вара уже Тартушто ти кечым, Марий Талешке кечым эртарышна. Выру изирак олаште вашлиймаш лие ти ансамбль ден, ти коллектив ден. 13 ийже мемнан Шкетанлан юбилейлан пӱралтын. Сандене ме шоналтышна мемнан классик марийский литература Шкетан нерген ойлаш. Ти юбилейлан эртарыме кече-влакым эртараш нинын ден пырля. Ти пашам эртараш мемнан пеш чот кугу полшыкым пуэныт мемнан сельский администрацийын глава-влак. И, конечно, мемнан Александр Геннадьевич Марышев, глава администрации мемнан район администрацийже. И эше тугай шонымаш уло, что Эстонийыште лиеш кугу муро пайремышке иктаж мемнан иктаж могай коллективым кӱшташ уло. Ӧрша кундем. Тыге лӱмда шке шочмо вержым Оршанка районышто илыше калык. Ӧрша шомакше ӧрш лӱман кайык манмым ончыкта. Ӧрша кундем Марий Элын йӱдвелныже верланен. Кечывалвелне Медведево, кечывалвел эрвелне Советский, эрвелне Уторъял кундем-влак дене, а йӱдвелне Киров вел мланде дене чек улыт. Район мучко изи да кугу нылле эҥер йоген эрта. Тышечынак изи Какшан йоген лектеш, да шола могырым Юл эҥер шушна. Район гоч Вятка автомашина кугорно да Киров областьышке кӱртньыгорно шуйна. Вот Оршанка районыште тӱвыра пӧлкаште или тӱвыра пӧлка вияҥдара пашам ныл тыгай тӧнежым. Клуб шотышто учреждений коклаште теве 15 учреждений уло, те клуб манна, тушто значит пашам ыштат шым коллектив, кудо нумалеш калык лӱмым. Тыште Оршанка поселкым ойлаш гын, тыште уло марий семым йӧратыше и марий культурым нӧлтышӧ, тиде калык лӱман Ошласем мурыш ансамбль. Тиде шым калык коллектив моткоч поян пашам ыштен шогат. Марий тӱвырам, руш тӱвырам нӧлтен, пойдарен, шымлен пашам ыштат. Тыгак эше мемнан Шонанпыл йоча образцовый ансамбль уло, тудо Кугунур кундемысе пеш палыме, пеш оҥай коллектив, тиде тоже тыгай образцовый лӱм наҥгайыше. Кугымдан палыме Кугунур могыр тиде Какшансем фольклор ансамбль тоже шке тӱсым кузе пойдарен, у костюм ыштен, значит, да, репертуарыштым пойдарен, пашам ыштат. Вот яллаште улыт фольклор коллектив-влак. Черки могыр тиде Ош куэ ансамбль, вара тиде Луж беляк могыр тиде Роҥгыр, Отар могыр Эрвий лӱман фольклорный ансамбль. Вот ял пайрем нерген каласыме годым ойлаш лиеш тошто йӱлам, кунам марий калык Йыван кечым йӱыныт, Пӧтырын кечым пайремленыт, вара Илян кечылан ямдылалтыныт утларакшым. Вот тений эше ик гана мый тыгай пайрем-влакым эше ик гана палемдена. Изирак яллашке миен толна. Молан манаш гын, изирак яллаште, может быть, чтоб нуным угычын тарваташ, да, кумышкым нӧлташ, вот тиде тыгай кугу селаште монь огыл, хотя тыгай пайремжат эртаралтеш, но тений селан, и вот как раз шочын кундем пайремжым мый тудо мо дене эртарена. Таче мӱй пайрем эрта. Мӱкш — марий калыкын икын йӧратыме, пагалыме да аклыме шулдыран йолташыже. Тиде жап гыч мӱкш пеледыш гыч мӱйым погымым чарна. Тиде кечын изи йочалан мӱйым кочман улмаш. Кажныжлан сандене кӱмыжеш пыштен пуэныт. Кызытат тыгай ойым колаш лиеш. Икымше мӱй пайрем шере лийшаш. Модаш йодам тендам изишак. Эре пош дене омарта воктен шогаш огыл. Изишак тыште Кӧ талырак пошызо ман ончална. Чыла уде осалым мемнан пош шикшнаже шикшен кайыше умбаке кӱшкӧ каен колтыжо. Кок могыр гыч кая. Кӧ ончычрак мый декем толын шуэш, тудо сеҥыше. Икыт, кокыт, кумыт, тыгылса веле. Кугунур кыдалаш школым 1943 ийыште почыныт. Тудо районышто икымше тунемме вер лийын. Школым тунем лекше-влак марий элын тӱвыражым, сылнымутшым вияҥден колтымашке кугу надырым пыштеныт. Шемер калык кокла гыч лекше сылнымут мастар Яков Павлович Майоров Шкетанат тудым 1962 ийыште тунем пытарен. Тудо шке таҥаш йолташыж-влак деч моткоч чот ойыртемалтын. Шуко лудын, тӱрлӧ шинчымаш дене шкенжым шкеак пойдарен, чыла пален налаш тыршен. Тидын нергенак тоштерын архивыштыже аралалтше серышла гыч пален налаш лиеш. Кызыт ме Тошто Крешын ялыште улына. Тыште Яков Павлович Майоров Шкетанын тоштер пӧртшӧ верланен. Писательын тоштер пӧртшӧ — тиде сылнымут пашажын шочмо верже. Таче тышке Эстоний гыч уна-влакым пагален вучат. Тоштерыште писательын илыме жапысе озанлык ӱзгарже, шкенжын кучылтмо арверже чыла аралалт кодыныт. Тоштер пӧртым 1952 ийыште чоҥеныт, а кок ий гыч тудо шке омсажым турист-влаклан, Шкетанын творчествыжым аклыше чыла еҥлан почын. Тошто Крешын школын туныктышыжо Феоктиста Ананьевна Рыбакова тыге шарналта. А музей мемнан почылтын октябрь тылзыште 1952 ийыште. Яков Павлович Майоров Шкетан ачажын кумшо икшыве лийын. Школым тунем пытарымекыже Кугунур двухклассный училищышке тунемаш пура. Кушкын шуын, ватым налын да посна илаш лектын тыге оралтым ыштен, шке пӧртым чоҥен. И прообраз пӧртшым ыштеныт теве ти музей пӧртым 1952 ийыште. Шкетанын ыле кок икшывыже Шемер, кокымшо эргыже Новомир лӱман, 2002 ийыште колен. Ме палена, что мемнан лӱмлӧ писательна лийын писатель веле огыл, а драматург, режиссер и актер. И тиде стенд ончыкта тудын театрыште пашажым. Марий юмо йӱлам шуктен шогышо-влак тӱҥ ош кугу юмылан да тудын индеш полышкалышыжлан кумалыт. Кумалтыш мутым ий еда кум гана лудыт. Тӱшка але еш кумалтышым талукышто ик гана эртарат. Ӱмырыштышт шагал гын, шым гана чонан вольык але шулдыран надырым пуат. Еш кумалтышыш лектыт, тоштыеҥ-влакым эреак шарналтен да уштен шогат. Марий пайрем-влакым палемдат, йӱлам шуктат. Оршанка районысо Отар ялыште тӱҥ онаеҥ Ефим Кузьмич Аппаков ден ватыже Анна Антоновна илат. Мемнан йодмына почеш нуно эстон уна-влакым шке декышт, куанен, унала ӱжыныт. Мый йӧратем кумалаш кошташ. Калык семын вуйым ом шукто. Мый кӱштат советский районышко. Мый Сейчас шикшалтам. Шочынам Апакыште, кушкынам Апакыште. Мый отказымаш уке. И нуным декем тол сай кумыл дене. Иканашт латныл вуй дене лектын нале. Кок пӱршылан иканашт каждын толат. Тене кумалаш лектынна пум ышташ каяш чодырашке. Дык нуно пел согласно лектын каяш. Мӹнь уло мо? Казначи, окса казначи дене. Пум ышташ изижге каят даже. Ӱдырамаш-шамыч сам налын каят. Сола шорвондым налын каят, шаньыкым убираят кумалме верыште чыла. Тидлан мый пызырак куанем, пешак полшат. Кадамыште кумалшым тарвалтенам ыле, тракторым тарленна, марийже наҥгайын. Ечесте лактен каенна, ик тул верлан мый чыла тышерым киндым ыштенна, старука ыштен. Подым чыла тышечын грузитлен каенна. Ош тувыр-йолашым пужен чият. Шемым уже шеме дене каяш ок лий. Мочаш пуренат, ош тувыр-йолашым вашталташ. Ну, конечно, тидым первым долгом йодат тажам. Мом больше йодат? Тажам, шулыкым, пиалым, еш пиалым йодат. Каждый кумалтышке тыгакак, и каждый картка уза. Ну вот пелеште шуко. Огыт пелеште кумытын веле улына. Марийын йӧратыме вургемже ош тӱсан лийын. Сандене тӱр дене сӧрастарымыже поснак моторын койын. Утларакше кечым, тӱрлӧ кайык ден янлыкым, кушкылым тӱрленыт. Посна тукымын ешын тамгажым келыштареныт. Вургемым тӱрлаш моткоч шуко жап да чытымаш кӱлын. Ӱдыр-влак изинекак тиде пашалан тунемыныт. Кызыт тошто вургемым ончалат да чынже денак кӱкшӧ мастарлыкым ужаш лиеш. Тевыс кузе тидын нерген марий тӱрым тӱрлышӧ Галина Никоноровна Петухова палемда. Кызыт мый пашам ыштем информационный центрыште, отдел культурышто. Изи годым эре ужынам марий тӱрым. Ковам тӱрла ыле. Но ода ыле, манеш, огеш кӱл тыланда, манеш, тиде тӱр. Ида толаше тыге шинчам пытарен. А вара тудо кунам 94 ий илыш тудо, кунам колен колтыш, и мемнан тыгай мо тӱҥале республикыште. Угычын уэмдымаш марий тӱрым. И тунам мый умылышым, что ковамже колен, а тиде искусствыже, вот кузе ынде тӱрлаш тӱҥалаш, тиде угычын тошто тӱр ден манын, тидым уэмдашлан пешак йӧсӧ ыле. Но вот йоча ушышто мо шарналт кодын, тудын дене миллиметровый кнагашке мый первый тӱрлаш тӱҥальым. И вот последний жапыште мый уже тӱрлаш тӱҥальым набор дене. Тиде тоже ончычын тыгай лийын, порсын шӱртӧ дене гына тудым тӱрлен улыт. Кызыт каждый мастерын шке кидше уло, тиде тӱрлымӧ годым, набор годым кӱлеш вес могыржат тыгай яндар лийже манын. Молан тыге? Вот кувамын шомакше тыгай ыле. Мый йодына ыле, кувай, а молан тыйын вес могырыштыжо кылтыме шӱртӧ уке? Тудо манеш, колем гын, тудым вара рончыкташ тӱҥалт манеш ыле. И сандене вот тиде шомакым шарнен, тӱрын вес могырыштыжо нимогай тыгай кылтыш, куптыкыш тыгай лийшаш огыл. Айдемын могай чонжо яндар, тугаяк тиде ик шот дене тудо мел могыр вет яндар, а эше мел могыр гына огыл, кӧргӧ могырат, айдеме чон гаяк тудо яндар лийшаш. Сандене мый ынде уже кызыт тыге тӱрлем, чтобы мел могырым ом ончо, а чтобы мыйын тӱрлымӧ годым вес могыржо теве тыгай яндар лийже манын. Кумылна Те Кугунур кыдалаш коштшо улыда. Кугунур кыдалаш школ тений 130 ийжым палемден. Тиде школышто Марий кундемыште палыме еҥ-влак тыгай Яков Павлович Майоров, Шкетан марий литературын классикше, писатель тунемын, драматург Арсий Волков, талын мурызо Александр Александрович Янаев, Марий Янай. Да тулеч моло лӱмлӧ еҥ-влак тыште тунемын. Туныктымашын да тиде кол ий жапыште палынак кӱкшӧ радамышке кӱзен. Тачысе кечылан районыштына 15 общеобразовательный школ уло да 11 йоча сад уло. Марий йылме тачысе кечылан кажне школышто тунемалтеш. Тиде мемнан Оршанка, Шулка, Упша да Марково тӱҥ школлаште. А марий школлаште тыгай, кушто шукыжо йоча, марий йоча-влак улыт, нуно тушто шочмо йылмым, вес семынже каласаш гын, марий йылме да литературым икымше класс гыч тӱҥалат, да 11 класс марке тунемыт. Тиде мемнан Кугунур, Тошто Крешын, Лушпиляк да Кугу Ӧршаш школышто. Марий йылмым вияҥ толжо манын, сылнылыкшым утарен арален кодаш манын, районышто шагал огыл мероприятий-влак ышталалтыт. Тиде 13 ий ожно тӱҥалме «Йӧратемме шочмо марий йылме» передачына пашам ыштен, йоча-влак тыште шке почеламутыштым, изиш гына возымо пьесыштым, шымлымаш пашаштым лудшо-влакым палдарат. Тиде, мый шонымаште, тиде тоже марий йылме деке шӱмаҥдаш пешак полша. Самырык тукым, Шкетановский стол, Колумбовский лудмаш. Марий калыкын ик эн чолгаже, ушан тале марийже лийын Валентин Колумб. Мый шкежат моткоч йӧратем, лудам, тун пашажым шымлем. Икманаш, школлаште йоча-влак тыгай тале, чатка марийым, ушан тале поэтым шарнышт манын, районыш шагал огыл эртаралтеш. Кажне ийын ик ият огеш код, эре Колумб лудмашым эртарен. Setole vai sepale vai vanale juudile? Kas setole vai sepale vai vanale juudile? Siis Meie kollektiiv tegutseb. Мемнан коллективлан 35 ий. Тудым 1953 ийыште чумырымо. Тидлан самырык-влак вуйын шогеныт. Тыге тошто эстон мурым мураш, кушташ, модышым погаш тӱҥална. Тӱҥ пашана — тиде эстон мландыште илыше тӱрлӧ верысе шкешотан куштымашым иквереш чумыраш да вес калыклан палдараш. Ja nüüd ka uuemate Eesti rahvatantsude, autoritantsude tantsimine. Me oleme osalenud. Ме шуко вере мурымо куштымо фестивальлаште шке вийнам тергенна. Тыгай ваш-ваш таҥасымаш мыланна вийым да мастарлыкым пуа. Кажне 5 ий эртымек мурымо да куштымо фестивальыште шке мастарлыкнам ончыктена. Марий Эл нерген шонымашна пеш сай. Марий калык весела, поро, пашам йӧратыше, чулым. Марий йоча-влакын шинчаштак йӱлышӧ. Мый тыге шонем: ме, эстон-влак, ласкарак улына. Мемнам пеш порын вашлийыч. Шкеныштын шокшо шӱм-чонышт дене мемнан чоннам ырыктышт. Тиде кужу жаплан шарнымашеш кодеш. Тау. Тау. Эстон уна-влакым Йошкар-Оласе Чарла Кремльыште эртаралтше «Чон ӱжеш марий паркыш» каныме касыш ӱжыныт. Мӱндыр уна-шамыч марий касыш толшо-влаклан эстон калык куштымашым туныктышт. Марий Элын кечывалвел-касвел ужашыштыже, Юл эҥерын пурла серыштыже Курыкмарий район верланен. Курыкмарий кундем археолог ден шанче пашаеҥ-влакым шукертсек шымлаш кумылаҥден. Тидымак археолог-влакын пургедме 200 утла вер пеҥгыдемда. Марий мландысе илыш-йӱла эрвелне да кечывалвелне илыше калык-влакын традицийышт негызеш шочын. Тыге финн-угыр калыкын ойыртемалтше тӱсшӧ пеҥгыдемын. Олыкмарий кундем гыч Курыкмарий мландыш Юл эҥер гоч паром ден вончыман. Эстон уна-влак Курыкмарий тӱвыра ойыртемым шке шинчашт дене ужаш да йылмын ойыртемжым колышташлан паром ден вончаш келшышт. Курыкмарий районын рӱдолаже тиде Козьмодемьянск, але, кузе нуно ойлат, Цыкма. Цыкма ола кум эҥер коклаште верланен: Юл, Сура, Вӱдла. Тиде ола кава йымалсе этнографий тоштерже дене чаплана. Тыштат эстон уна-влакым шокшын вашлийыч. Тоштер Юл эҥер серыште верланен, Йошкар-Ола деч 105 километр тораште. Тудо революций деч ончычсо Юл кундемысе марий калыкын илышыжым да йӱлажым ончыктышо изи ял семын чоҥалтын. Кава йымалсе этнографий тоштерыште курыкмарий калыкын илыш-йӱлажын, койышыжын ойыртемжым раш почын ончыктымо. 1535 ийыште чоҥымо амбар торашке волгалт шога. Илыш дене кылдалтше экспонат-влак курыкмарий калыкын илыш-йӱлажым келгынрак умылаш полшат. Тыге кугезына-влакын мастарлыкшылан кӧранаш да кугешнаш веле кодеш. Виталий Иосифович Романов пӹтӓриок тумаен пиштен ылын тиштӓкен крестьянский ӹлӹмӓшӹм анжыктен пуаш постараш тӹнгӓлӹнӹт тӹжем 1973 ин пӹтӓриш экспозицивлӓ, экспонатвлӓ тӹштӹ тӹжем 1993 имжӹ 100 и мӓмнӓн Цикмӓ халалан ылын. Тӹ юбилееш пачын пумы мӓмнӓн музейнӓм этнографический музейшкӹжӹ тӹжем 1963 ивлӓн уже ваштымы веле ылеш. 2002 ин мӹньӹ ти музейшкӹ толынам пӓшӓлӓш. Латик и тиштӓкен пӓшӓлен колтышым. Пӹтӓриш фольклорный техень задумкывлӓэмжӹ тӹ ивлӓнок тӹнгӓлӓлтӹнӹт. Мӹньлӓнем изин-изин техень бытовой сценкывлӓм уже тумаяш тӹнгӓлтӹнӓм. Изи проект получаялт шӹнзӹ. Проект маналтеш мӹньӹн «Утылип». То тенгеок фольклорный коллектив нажимат лӹмденнӓ лиэш. Ти вот коллективнӓ доно ӹнде иктӓ вӹц и шке сила доно ротаенӓ. Когон шукы эдем цилӓ верцӹнлӓ толыт. Цилӓ верцӹн рушынвлӓ веле агыл, марынвлӓ веле агыл, толыт даже вес сӓндӓлӹквлӓ гӹцӹнӓт толыт. Изин-олен со тӧрлӓш путаенӓ ик вӓре, тӧрлӓлтӓлнӓ вес вӓре. Конечно, цилӓ тӹрнялтеш изин-олен. Но кычалалаш вӓрештеш, шӹкӓлӓш, шыпшылаш цилӓ вӓреок. Курык марий мландеш талешке шочын, шке калыкшым тушман деч арален. Тачат Акпарсын кӱсле семжым колын, шарналта марий геройжым кугешнен. Акпарс кӱсле дене пеш мастарын шоктен. Тудын шоктымо семже кызыт Акпарсын маршыже лӱм дене палыме. Тиде сем таче мартеат аралалт кодын. Кызыт «Шӱжар-влак» йоча ансамбль тиде семым шокта. Пайскырыкышты тыменьмӹ годым пиш когон яжон мӓмнӓм тымдышывлӓ ылыныт мары литературышкы шӱмӓнвлӓ Малова Антонина Порфирьевна, кыдын ылын кружокшы, ивен вӹзӹмшӹ классышты пӹтӓришӹ лыдышем сирӓш тӹнгӓлнӓм, учительлӓн цилӓ посвящаен. И прозымат тӹнӓмок сирӓш. Ӹнде сирем тематическийвлӓм, тетявлӓлӓн, допустим, сиренӓм 12 тӹлзӹ, проза доно, стихотворение доно, тӹдӹм уже рушлашкы цилӓ перевоемы, но эче книгӓшкӹ светӹм ужде. Мары выргем чимӓш гишӓн рушла-марла Кручнина Велякова доно цилӓ сирен лыктынна. Сирем тетявлӓлӓн кӹзӹт пасна, техень циклым пачнам, цилӓ сакой мӱкшӹжӹ, пыйылмыжы, арашӹнкӓжӹ, тетявлӓ ужышты, природышкы келӹм колтышты. Природ пӧртӱшкӹм яратышты. Пӧртӱжнӓ веле мӓмнӓм цилӓ сӹлнӹ шаянам кымдаэмдӓ, шӓрӓ, ужаш палша, шӱм-кымылнам сусуэмдӓ, пурын ӹлӓш ядеш, цымырын, вӓшӓ-вӓш, лычы-лычы попаш, хытыраш, пашкудын яжо пӓшӓжӹм пакыла нӓнгеӓш. Никон Игнатьевич пӹтӓришӹ мӓмнӓн тӹнгӓлӓлтеш прозаикеш, писателеш, кыды Казаньышкы тыменяш кен. Но тӹдӹ мӹньӹн ӓтям дон иквӓреш тыменяш тӹнгӓлӹн Михайлов Архангельский монастырьышты, Казаньышты тымень лӓктӹн ӹлӹмӓш академим. Сирӓш тӹнгӓлӹн пӹтӓриок романым «Вурсы мардеж». Вара юмористический, сатирический улы поэмыжы «Савик». Кӹзӹтшӹ тагачы кечӹн сирӹзӹвлӓнӓ шукын ылына. Халык дон халык лошты кӹл лижӹ. Эстони дон, финвлӓ доно, финн-угр халыкын лижӹ кӹлӹштӹ когон цымыр. Ӹндежӹ мӓ кенӓ пеледӹшӹн садыш. Ӹндежӹ мӓ кенӓ пеледӹшӹн садыш. Эстон уна-влакым Салымсола ял калык таче эр годсек вуча. Тиде ялын шочшыжо Никон Васильевич Игнатьев марий сылнымутан литературлан негызым пыштыше кокла гыч иктыже. Салымсола ялыште тудын лӱмеш тоштер верланен. Писатель 1995 ийыште вӱдшор тылзын икымше кечынже Курыкмарий кундемыште Салымсола ялыште шочын. Теве мом каласкала Лидия Смирнова. Кырык мары культура тагачы кечеш пиш когон кӱкшӹн шачын миӓ, пакыла виӓнгеш. Шукы когон сӹлнӹ мӓмнӓн кырык мары мырызы ансамбль, шактыш ансамбль, куштыш ансамбль, дӓ эче когон кӹзӹт овуца семӹнь фольклорный ансамбльвлӓ шукын ылыт. Солавлӓштӹ, школвлӓштӹ, тетя садвлӓштӹ. Вот Емешӹм школышты мӓмнӓн тидӹлеш техень фольклорный база. Тетя садышты изи фольклорный коллектив улы. Вара улы школышты тидӹ тыменьшӹвлӓн луэш, латкокты, латнӹл возрастан. И улы кого фольклорный техень уже шукы иӓш ансамбль, тидӹ Шанавӹл, кыды ыльы тагачы эстон коллектив доно вӓшли. Шанавӹл фольклорный ансамбль Сарапай сола гӹцӹн. Йоласал сола тидӹ первишӹнок пиш когон лӹмлӹ сола лиш Кырык мары халыкын и Кырык мары районышты. Тӹштӓкен он перви районный центр. Первиок тӹштӓкен пиш когон сӹлнӹ мастар куштышы мырыш ансамбль, халык ансамбль ылын. Кӹзӹт ти солашты улы кого школ. Ти школышты мӓмнӓн вӓрлӓнӓ тетявлӓн музыкальный школна, филиалжы. Вот тӹштӓкен лӹмӹн тымдат кӓрш мастарвлӓм, Кушташ тымдат, мыраш тымдат. Тенгеок культура пӧрт уло, кыштакен шуко иш коллектив. Сек когон, наверно, тиде лицӓжӹ Йоласалын, тиде кӓрш мастарвлӓ, шактышы халык ансамбль, шыжарвлӓ, кыдым вуйлалта Россий культурын заслуженный пӓшӓзӹш Фаина Викторовна Шмякова. Кӓрш тенгелӓ когон анзыкыла виӓнг миӓ. И мӓ когон когоэшненӓ, что кырык мары халыкын яратым инструментшӹ кӹзӹтӓт ылеш пиш когон мӓлӓннӓ шергӓш и пиш когон керӓл. Майоров Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр Марий Элын рӱдолажым Йошкар-Олам сӧрастарен шога. Кӱ полатшым 1303 ийыште архитектор Павел Самсоновын проектше почеш чоҥымо. 1353 ийыште театр воктене Яков Павлович Шкетанлан гранит гыч ыштыме бюстым шогалтеныт. Марий театрын эртыме корныжым кок ужашлан шелаш лиеш. Калык театр да 1333 ий гыч профессиональный театр жап дене. Ачижат-авижат драмын пӱрымашыже пиалан. 1333 ийыште Марий драма театрын сценешыже автор тудым шкежак шынден. А мый таче поп бачышкам вуйвечеш пуртен ом шогалте. Мыйын илышемым кочкыныт, ӱмырым пытареныт. Тый тушто пашат уке. Суртышто тый оза отыл. Мый оза омыл? Мый оза омыл, да? А кӧ оза, а? Кӧ оза, а? Кушто, а? Оза, а? Кӧ? Кӧ, а? Оза, кӧ оза, а? Кӧ? Эй! Пицца! Адак кале! Чучане! Пицца! Ай, чучане! Чучане! Марий театр 1333 ийыште ончыкталтын икымше спектакль. Вот Синькан ялыште модалтын тиде икымше спектакль. Тиде кече гычын, манаш лиеш, ноябрь тылзе гычын, 33 ноябрь гычын, тиде кечын шочын Марий театр. Колымшо ийлаште Марий театрым вияҥдымашке ушнен Майоров Шкетан. Моткоч чот ташыше тыгай кыртмен пижше айдеме. 31-33 ийлаште шындалтын кок спектакль Шкетанын пьесыж почеш. Тиде «Ачижат-авижат» ден «Сардай». Каласаш кӱлеш, «Ачижат-авижат» лӱман спектакль шуко гана шындалтын, шуко режиссёр дене шындалтын. Кажне 5-6 ий гычын тудо угычын шындалтеш Марий театрын сценыштыже. Шкетан драматург семын веле огыл, тыгак тудо режиссёр семын палемдалтын. Да артист, тудо шке шындыме спектакльыштыжат модын. Ик жап Марий театрым петыреныт ыле, оксам иземденыт. Тунам вара йодыш лектын, кӱлеш мо Марий театр. И тудо моткоч чот шуко возен, ме тидым письма гычын ужына. Марий театр кӱлеш, могай Марий театр кӱлеш. 1343 ийыште Шкетанын шочмыжлан 4 ий темме вашеш майор Шкетан лӱмыжым пуымо. Ачий, тый ушан шомакым от колышт гынат, ойлыде чонем огеш чыте. Ӱдыретын илышыж шоҥго кидет дене ит чоҥо. Рвезе пушеҥге илыш тошто пушеҥге йымалан кушкын огеш керт. Тыгак рвезе айдеме илышым шоҥгын койышыжо пытара. А тый осал. Ӱмырет мучко еҥ шӱмбал илаш тӧченат гын, тугак иле. Вескыже ит ӧпкеле. Тошкал! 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 Евсеев лӱмеш национальный тоштер вуйлатыше Анатолий Муравьевын ӱжмыж почеш эстон уна-влак марий калыкын илыш-йӱлаж дене палыме лийыныт. Марий калыкын латиндешымше, колымшо курымысо тӱвыра да илыш-йӱлаже этнографий экспозиций чынжымак ӧрыктарыше ыле. Тыште аза шочмо жап гыч айдемым пытартыш корныш ужатымашым, кугезе-влакын пӱртӱс дене ваш-ваш умылен, келшен илымыштым ужаш лиеш. Тоштерысе икмыняр арверым кидмастар Виталий Николаевич Кудрявцев ыштен. Уло илыш мучко кидпаша ден кылдалтын мыйын илышем. Ме тиде ушемыште улына тыгай, мо кӧ в основном пушеҥге пашам ышта. Тыгак как кызыт сувенирный магазин шуко улыт, но ик продавец ок ойло, кӧ тиде пашам ыштен, и шуко мастарже мо, кузе манла, как пӧртйымалне шинчат, манаш лиеш. Сандене нуным кӱлеш калык коклашке лукташ. Мый пашам ыштем вӱдвоштыр ден. Воштырым ондак тӱҥалынам самый простой изделий гыч. Ынде уже ончыч тунемынам пеш шуко, ик мастар деч, вес мастар деч. Кызыт воштыржымат шке куштем. Пидаш тӧчем, тудым кудым вес ок куштеп. Эре алам, ум кычалам. Тений Оршанкыште, первый раз Оршанка районышто мый мо мер каҥашыште, мер каҥашын еҥыжлам, и мый как раз Оршанка район пашам ыштем дык. Тений икымше гана шошым тыгай выставкым эртарена. Ӱдырамаш сомыл пӧръеҥ паша. 500 утла айдеме-шамыч конен шке пашаштым, и тыгай пеш мо оҥай выставка лийын. Первый раз тыгай Оршанка район историйлаште и калыклан тиде келшен. Направленийже тыгай мемнан: кумыж, битуа, апшат уло, рогоз, ний, ну тыгай пушеҥге дене в основном. Ме тӧчена, чтобы каждый мастар ик арвержым кодыжо музейлан, чтобы музейный фонд мо лийже. Кызыт мыйын тыгай пеш интересный ситуация. Мый кызыт налынам то, что Крешын ялыште исторический пӧртым. Мылам каласкален, пӧрт озаже ле Эреҥер Роман вакш озаже. Вот, ну, пӧрт, конечно, шоҥго, но мый шонымаш тыгай уло, тушто вот, тушко илаш вончаш, лишыл жапыште, тушто полностью реставрацийым ышташ. Кажын шке черже, но тиде сай чер, шонем. Эстон уна-влаклан Йошкар-Ола мучко экскурсийым эртарыме. Нуно площадь да тӱрлӧ урем-влак дене палыме лийыныт. Ятыр марий ешыш «Марий Эл» газет чоҥештен мия. Кумдан палыме марий поэтесса Зоя Дудина ынде ятыр ий редакцийыште журналист пашам шукта. Мыйын ятыр книгам лектын, мый шотлен омыл, но иктаж лу наре марла лектын, Эстонийыште лектын, эстонла, Арво Валтын кусарен, Финляндийыште Лена Лаулянен кусарен, ӱдырамаш поэзий «Ваштарлак юлат» антологийыште лектын. Венгрийыште Янош Пустое мыйын поэзийым кусарен. Садлан мый ала-кузе шыгырын шкемым ом шиж тиде тӱняште, улыт шуко йолташ-влак, и мыйын поэзиемым нуно лудшо-влак деке шукташ полшат. А Марий Элыште кок книга кугыжаныш полыш дене лектын. Икымше книга да вот пытартыш книга Зоя Дудина икымше том лектын. Молыжым, вот, моло книгам, тиде «Ойырымо ой пого», «Муралта авай марий мурым», «Шеремет шернур». Ну, тулеч молыжым мый чыла шке проект дене тыршен луктынам. Шкеак ямдылем, шкеак луктам, шкеак печатляш оксам кычалам. Пытартыш жапыште журналист семын мый шуко очеркым возенам. Возенам поэт-влакын илышышт нерген, кайыше поэт-влак нерген, тӱрлӧ мландыш лектын коштмо нерген. Финляндийышке кок гана миенам, кок кугу очеркым возенам. Унчышко доярке семын пашаш миенам, доярке семын шкемым ончыктен, шке ончалтышем возенам, ялысе калыкын илышыш нерген. Муро, шочмо ял, ах, молан умбалне тудо утыр жал. Кайышаш ошкыл, кайык гай улам, ковыжемын ошкыл кӱрылтеш молан. Пӧртылын толам гын, ялышкем уэш, выльгыжше поланым лыҥ шуна мардеж. Ал поланын тамжым, кочыжым палем, шочмо ялын ямже шеремда шерем. Оршанка рай рӱдӧ книгагудо марий литературын классикше Майоров Шкетанын лӱмжым нумалеш. Тыште Яков Павловичын книгаже-влак тӱҥ верым налыт. Тышечын ик эн тӱҥжӧ «Эреҥер» роман. Тыште марий ялын колымшо ий кыдалне илыме жапшым сӱретлен ончыкта. Икманаш, «Эреҥер» роман — марий калыкнан илыш энциклопедийже. Тудо писательын эн кугу произведенийже. Шке илыме жапыштыже Шкетан 300 утла тӱрлӧ произведенийым возен да марий драматург лӱмым сулен налын. Тиде библиотека 2004 ий гыч Шкетан лӱмым нумалаш тӱҥалын. Последний ийлаште Яков Павлович Шкетан книгаже лектын. Тиде книгаже Олык марий лӱм дене лектын. А эше ик книгаже уло. Теве тыгай книга курык марла роман, повесть. 1937 ийыште, 1952 ийыште лектыныт кум ужашан книга, Шкетанын книгаже. Икымше ужашыже почеламут ден пьеса-влак лектыныт, кокымшо ужашыштыже ойлымаш, мыскара, новелла, очерк, статья-влак лектыныт, и кумшо ужашыштыже роман, ойлымаш, повесть, очерк, фельетон, новелла, статья, серыш-влак пуреныт. Библиотекышкына йоча-влак, садик гыч йоча-влак, школ гыч йоча-влак, студент-влак коштыт, илыше-влак, район гыч толыт, кунам могай литература кӱлеш, книгалан толыт, журналымат ончаш, газетымат ончаш толыт. Шуко тӱрлӧ мероприятийым эртарена. Школ тунемше-влаклан, кудо группышко коштеш, нунылаклан викториным эртарена, Шкетанын почеламут-влакшым лудыт, пьесе-влакшым модын ончыктат, Шкетан нерген возымо шке почеламутыштым тоже лудын ончыктат. Кажне ийын тыгай мероприятий эртаралтеш. 1930 ийыште Яков Павлович Шкетан чот кыралтеш, тидыже тазалыкшылан эҥгекым конда. Писательын илышаш кечыжым кӱчыкемдат шоя вуйшиймаш. 1930 ийыште писатель-влак погынышто антисоветский писатель манын титаклымаш. Тудо 1933 ийыште чот черланен, да ага тылзын 16-шо кечыштыже ӱмыржӧ лугыч лиеш. Писательын колымыж деч вара икмыняр жаплан тудын книгажым марий лудшо-влаклан лудаш чареныт. 1945 ийыште Яков Павлович Майоров Шкетанын лӱмжым уэш марий литературыш пӧртылтат. Марий классикын книгаже-влак калыкын поянлыкышкыже савырнат. Эстон уна-влак марий классикым порын шарналтен, чапкӱжӧ воктек родо-тукым калык лӱм дене пеледыш аршашым пыштеныт. Марий калык шке йӧратыме писательжым шарна да тудын дене кугешна.